Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer de Fussball. Wat fir eng Äntwert passt bei d'Fro? Sicht wannechgelift déi richteg Äntwert. Sou, dann hu mer hei eng Foto. Ok. An hei sinn da schonn d'Froen. Wéi vill Froen? 9 Froen. Moien, wéi geet et? Moien, mech geet et gutt oder Moien, mir geet et gutt. Jo, wësst der et? Et ass natierlech mir geet et gutt, dat ass en Dativ, à moi. Mir geet et gutt. Fro Nummer zwee, Wat gesäis du op der Foto? Wat gesäis du op der Foto? Ass dat e Fliger? Ass dat eng Pizza? Ass dat eng Steeluucht? Oder ass dat vläit e Buedzëmmer? Nee, natierlech net. Dat ass e Ball an dat ass e Fussballsterrain an dat ass e Spiller, e Futtballsspiller an dat ass e Gol. Dat ass e Fändel, dat si Beem. Da kucke mer mol, wat mer hei vun Optiounen hunn. Ech gesi Kanner, déi Fussball spillen. Ech gesi Kanner, déi Tennis spillen. Oh, sinn dat do Kanner? Jo. À discuter. Éischter Erwuessener, ma bon. Si spillen op alle Fall Fussball. Ech gesi Kanner, déi Fussball spillen. 3, Méchs du och Sport? Dat do gëtt och ausgeschwat, net osch. Dat ass en O an hannert dem O gëtt den CH ch ausgeschwat. Méchs du och Sport? Ech maachen hagendags Sport oder ech maachen heiansdo Sport. Jo, hagendags oder heiansdo, et ass natierlech heiansdo. Ech maachen heiansdo Sport, ici et là, also parfois. Nummer 4, Kucks du Sport op der Tëlee? Ech heiansdo kucken Tennis oder heiansdo kucken ech Tennis. Dat do ass falsch, d'Verb muss an der zweeter Positioun sinn an dofir ass heiansdo kucken ech Tennis richteg. Wéi heescht deng Liblingssportlerin? Sportlerin, eng Fra. Ech hu kee Liblingssportler, ech hu keng Liblingssportlerin. Et ass natierlech ech hu keng Liblingssportlerin, well hei gëtt no enger Sportlerin gefrot. Ech hu keng Liblingssportlerin. Verdéngs du méi Sue wéi de Cristiano Ronaldo? Verdéngen, est-ce que tu gagnes plus d'argent que Cristiano? A wat hunn ech do vun Optiounen? Ech weess et net. Leider manner. Vill méi. Bon, ech weess et net, dat ass falsch, well do kënnt keen Trema. Vill méi, dat ass zwar grammatikalesch korrekt, mee ech mengen, datt dat schwéier probabel ass. Donc ça c'est peu probable. Leider manner, malheureusement moins. Voilà. Verdéngs du méi Sue wéi de Cristiano Ronaldo? Leider manner. Wien ass kee Fussballsspiller? Ah. Den Ivan Lendl, de Miro Klose oder de Paul Breitner? Ween ass kee Fussballsspiller? Dat ass natierlech den Ivan Lendl. Den Ivan Lendl huet ëmmer Tennis gespillt. Wien huet nach ni d'Champions League gewonnen? Nach ni, encore jamais. An do hu mer Bayern München, PSG oder Real Madrid. An dat ass natierlech PSG, le Paris Saint-Germain. Si hunn nach ni d'Champions League gewonnen. Marseille huet schonn eemol d'Champions League gewonnen. PSG war elo an der Finall. Mee et ass net duergaangen. Ween hat gewonnen? Bayern München. Also PSG huet nach ni d'Champions League gewonnen. Nummer 9, Merci fir d'Gespréich, nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls, bis geschwënn. Merci gläichfalls, Bus geschwënn. Bus geschwënn, dat ass e Bus, nee, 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 nee. Bis geschwënn, à bientôt. Sou, dann hunn ech elo alles hei ausgefëllt. An dann ënne riets de bloe Knäppchen. Hei ass en, da klicken ech op deen an da kréien ech eng Äntwert. Wonnerbar, alles richteg. Dir fannt och nach vill méi Informatiounen iwwer de Futtball oder Fussball an dësem Wikipedia-Artikel. Hei ass en. Voilà. Do hutt der also, der kënnt soe Foussball, der kënnt soe Football, der kënnt awer och soe Fussball. An am Nordamerika Soccer genannt, ass eng vun de populäerste Sportaarten op der ganzer Welt, absënns an Europa, Südamerika an Afrika, mee och an Deeler a vun Asien dominéiert de Foussball d'Sportsberichter. Absënns, surtout. Voilà, dann hutt der hei e bëssen d'Reegelen erkläert an déi verschidde Varianten. Motoball, Roboterfoussball gëtt et och schonn, Beachsoccer, dräisäitege Foussball, Fussball international an hei zu Lëtzebuerg. Zu Lëtzebuerg gëtt den organiséierte Foussball vun der Fédération Luxembourgeoise de Football, FLF, gereegelt, organisé. Voilà, dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.